Tripura sarok jaga tongwi bo jagani kagos potro krini bagai thungjangna nangkha joto borok baino rayo o thuruksa bosung rok dokhol khlaimano roba tanlaitha amchaini borok rok rayo gutomi parao choyawi naitungdi chiniha Kini okhangai rok sin jaga no agin singi dokol khlai tongkha angke tabo kini जों सरकारनि बागैनो कोर्ट कासारियाव आइन पास खासिनि aboni bagni जों tabo rabar bagan hoglai bono वानसारक ना वानसारक obo थाइखे बोजा क्लाइमो थाइनि बुमो obo rayo gutom chongini गे नरक ओ राबार तालाय थानि माने ओ दखल ख्लाइनाय रक बरक माना दे ख्लाइ फाइना तामो बमो हाय mana tabok to borok kisi mana khayo hapen sini yago prosasun majakta police prosasun TSR prosasun जों obo aino sini pas संgjak ba जों obo majakta जों hogani or अधिकार खाचिनि hogani sin jaga no जों tam holaika sidura ba je hogani sidura ba chimi or hogjak to wairok umairok to kaijak tong kwai wairok narkarok kaijak tong hapan bono ke hogya sidura ba kaisa hogu ge nokrong ke nogrok kuno mungsa khaya nogrok kuno khaya sudu sudu rabar kaisa no hogu जों busik jagarok busik rong no busik kanirok nan obo kanirok to ang asuk ka saimi kanirok bang ma to bang kono ang asuk saimi ta bas rabar to raja nong khana rabar to boro emni ranya tong kha rain tong khana ya mo जों dokol khaini bang जों ma hoglai khata गे दिनि बफ्रन सिनि बहाय के हकमानि pung 8 ni sing hoglai mani ta टाइम रक द तंग time ho abo time kurui abo prosasun yago boro bosuk jora जों hogro no abo जों saimi ta duita jora rok ma hogan nora kota chim helmen oro जों 8 ni sing 9 ni sing shuru khlai khina ta abo time tang thik sai ए बाय नि मुं साज ani be mang abo jolema ni baduri jomatia नि गामि के jolema जलेमा yalok ma pa yalok ma